Si recientemente famia Kock y invitadonan special a celebra apertura di un localidad nobo pa e tienda di Bril di Solo. Well, mi tabata presente y m'a logra conversa cu Frans Kock. Hunto cu mi aki nan Frans, nos ta expandiendo Kock Optica cu otro localidad, una beyesa di establecimento. Con e sentimentonan ta y conta mi con e idea bin pa boso bin aki den nan? Wow, pa cuminsa, un danki pa boso presencia aki nan na Kock Optica Sunglasses, ban pone Havenstraat. E idea crea ora cu momento cu bo ta bisa cu bo ta bay move un tienda, anto unda bo ke bay y con grandi bo ke bay. Nos a sinta familiar enanan cu hunto ban pensa brainstorm si nos ta bay y nos ta di nos ta bay pele pa haci ele e boutique di bril y solo anto mas grandi. Awo boso tin e tendencia cu e coleccion di brilnan di bista caba den un monumento y awor kinan boso ta biniendo cu e cas di brilnan sunglasses den un otro monumento. Wel, ban por asina, ora cu e news a spread un tiki, nan puntra mi si mi ta spaar nan, pero ban pone asina, si, nos ta den e ta pone bo crea y tin, bo ta pone den den e emocionnan un banda tambe cu e ta e ta relativamente cu famia, anto nos famia Kock tambe biba den e cas aki, anto di mucha. No puntra mi cuanto aña pasa pasobra ora ta bay mucho aña, pero e ta pone bo recordar y e ta na bo e motivacion pa mantene e cas aki y sigui cu nele. Wel, masha pabien cu e localidad y establecimento una beyesa, bo a menciona di e espacio grandi, pero mirando e coleccion grandi cu Kock Optica tin pa brinda, e localidad ta perfecto. Masha pabien. Masha masha danki y mi por bisa tur hende ta welcome. Nos tin bril pa tur hende. Bin bin kinanan na e kas di bril di solo, kaminda nos ta guia bo haya e bril perfekto pa bo kara. Well, sigur un lokalidat Sigur ku si. tremendo. Sí. Nan ta yega mi tur mi brother di nan. Nan sa bon bon. Sigur ku si. Ta kòk nos ta bisti. Korekto.